Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras si amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 15, versikulo 4. Biag tiyag tinasaya at asao, ngam tinagubsang abalikas, buriburan na ti panunot. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Inako ni Jay pagadalan nang. Awan pa'y mat kwarta kanak ko. Di da pa'y mat intadye tangdan ko ang naglaba. Ada pa'y mat Jay intadyo idi kalman. Saan ko aginastos amin? Ada mat Jay luto yung abalon ko. Pasensya kan no basta ti kwartam ama panagadal. Awan mat ngamin ti ado a kwarta kanak ko. Maawatak ti kasasaad yun nang. Iso atulungan kayo nga aglaba. No ado ti lalabaan niyo. Agyaman ak unay, tanasingpot ka, anak ko. Ikagumaan ta ti agurnong para iti panagadal mo. Tapno makalungaw tamat iti rigat. Wenang, pag tinulungan ta. Hinta ni Jay kantin ti pagadalan. Kaya't kunti uminom iti soft drink. Adadanom ko ditoy. Adamat balon ko a sandwich. Masadutak amapan makipila dita kantin. Hoy, panawan ka nga rodan dito'y Nakita ka napan ni Sheena ijay kantin. Sige. Saan nga min ngagbalbalon ni Sheena? Kayat na ti gumatang ijay kantin. Okay, inak nga rodan. Oy no, mabesinak nga minan. O sige. Umay ka kadimat lang dito'y no makagatang ka? Makitantuan no awan ti kachikak enjoy. Si Kamat, naglaing ka nga min na makichika. Diyak la maanusan na mabanglas ti katay ko. Ay, mabanglas ti katay no di ka makichika. Kadwam itay ni Jean. Ngam, apay tagmay-may sa kamutan anakadanon diti kantin. Ada ka no balon na. Masadot nga umay dito'y kantin. Masadot? Wano, awan kwarta na. Rason na lang, di adabalon na. Nakitak mat dyan na balkot a sandwich kan mo. Mama, ti kamat nga adabalon na a sandwich. Kuna na lang, dayjay awan kwarta na dayjay. Pag kunaam nga awan kwarta na. Iso asaan amapmapan ijay kantin, taawan kwarta na. Apay, apay, di mo ka di makita asana mapmapan ijay kantin? Kasano amapan, no adda nga rod balon na. Nanang, mapana ko ni ijay pagadalan. Tapno sa anak amala daw. Ingka nga minan tapno saan ka amala daw? Kasano ang mapanak? Kat dinakpay mat inikan iti kwarta. Ay, pagadalan ti papanam, saan at siyandaan? Apay kumaamasapul mo ti ado a kwarta. Kat adamat inted ko kan kay di kalman. Igatang ko nga rod iti kanak ijay kantin. Nagrawat kakit din no igatang mo lang iti kankanam ti dawdawatam. Mano ti dinawat mo iti kalman? Manumat lang dayjay nga inted yung ay. Saan ka di nga imbagak akwartam day jay iti sumagmamanungal daw? Taawan kwartak. Mapidpidot ay ati kwarta. Nagkatulakit diya sa uyo. Imot kayo kit diya. Hoy, di ka man agdaya mo dumakasta, ha? Amang ano ipungot ka? Jolo, agilibre ka man. Basit lang matintad da akwartak. Agpapada kayo amin nga imot. Sapay mabisinak. Hoy, nakita nga do ti balo ni Jane. Ingkapadasan ti dumawat kan kuana. O sige, inakman nga rod. Barang saan nga imot Hanyam, kasano no para kan kuana mat ti balon na. Sigurado amang teday jay nubut-but nga. Kasano ti panang but-butang mo? Gapulang iti makan. But-but ngam. No mabisin ti tiyan, aramidan amin apamuspusan.
Nga uray adda masaktan, wano mariribukan. Awan bibiyang ko. Tinapatag, maalak ti kayat ko. Nagatugaw ka dita nga kuya ko'y nga cellphone. Idin to taag kaiwara dagiti lupot mo. Apay aya apakaseknaran yu launay dagiti lupot ko. Binmalbalasangan ka. Ngam di mo ammo ti agidalimanak. Adalar aramidak. Idalimanak konto wenno aramidak to dagita. Saan ka di amay mayat no agidalimanak ka pa'y sakbay day ta cellphone? Impaaramid da ije pagadalan to'y araramidak. Ay agdalos ka pa'y. Isarunom to day ta cellphone. Imbag ti agidalimanak taawan deadline na, nanang. Ngem to'y araramidak at the deadline na. Nagado arason mo kat agge-games ka laang mat. Anyat mapaspasamakan ka. Apay akasta ka? Nagalas nga ti panagniw-ngiwat ni nanang. Makapasayr itirik na. Saan mo ang mapabasol ni nanang mo? Kanayon mo asungbatan. Kandi mo tulungan kadagiti trabaho dito'y balay. Ado nga ro ti araramidak, tatang. Kanayon mo nga ibaga nga adar aramidam. Ngem nakita ka ni nanang mo nga ay ayam laang mati aramidam. Naira na lang mo dyan nakita na Sursurwam nga mintimang tulong ka ni nanang mo. Nakaung-ungat kit di Ay, makapasayr itirik na. Ay na, masair mat ni nanang mo. Nubagbagaan na ka, ngam di mo ikaskaso. Song batang paikit din iti baribar. Imbagkat ni Jane nga anak mo. Tatulungan na ka nga aglaba. Wan manang, no awan klase na, tulungan nak ngaglaban. Ay, kasta kumamot ni Sheena. Saan mo ta nakasad sadot mo't? Kasaum iti nasayaat, ay aywam. No pagungtak, sungbatan na kiti baribar. Kasanun to pa'y no ay aywag. Ad-adda na di nakikan ka no? Sabalin ti ubing ita manang. Noong tam, ad-adda ngagrebeldeda. Ad-addan atumangken ti ulo da. No saan ida apagungtad, wano ikan iti pagnakmanda. Ala, addakan ka amang kita, no anya ti pagsayaatan na. Ngam, anak ko, saan ko apang pangagan iti madi asarita? Kasano ko maapangagam iti madi, kat nasaya at mati ugali na. Anya nga ta ti aramidan ta iti anak ta. Nagsadot. Ngam naglaing matamangan. Kaslakat na sakit tinakam mo, no aduti ka ng ti anak mo. Saan mat nga iti dayta? Ngam umanay apang sairan na itiriknak. No ba si ti kwarta nga itit ko kankwa na abapan agadal? Ilawlawag mo nga awan ti adu a kwartam. Ay na, namin adun nga imbagag. Ngam saan na makaawat? Dumang amin di ipakaawat. Ngam ti ibagam iti ginugubsang awagas. Kanayo na ka maburibor gapo iti klase ti panagsasauna. Saan ka di apati iso, kat maburiburan iti kasta a klase ti panagsasao. Apay asyak ti agparparang akamali ti aramid na, ha? Nanaknakam ka ngam ti anak mo. Iso abagbagaam kuma. Anya pa'y apam magbaga ti aramidak? Nabannog ako namang bagbagakan kwada. Maladaw kan ije pagadalan, anak ko. Agrubat kan. At iti kwartam. Dakkel day tanang. Idulin nyo day tanad-dumat ang mga numapukaw ko ije pagadalan. Si kanti mangidulin, taamangan no adda pagkasapulam ije pagadalan. Awan pa'y matim bagada ababayadan mi na. Alaag tulaan no adda babayadan mi. Alaam latta day tadaduma. Di mo laamuan no adakil na at abayadam. Imbag kat ti adda nakasagana apagbayad mo. Ala nga rod nang, saan ko agastusan daytoy. Idulin ko tapagbayad ko na dababayadan mi. Wan, anak ko, nasaya at latta ti agimpan iti kwarta. Ngam tay gastador iti awan mat kaiskan na abanag.
Jane, dito itugaw na. Napanan na ka di. Napansay jay CR. Apay ka di. Kita akman ti libro na. Ada nga minsaan ko anaaramid a homework ko. Tanapisang ngamin ti libro. Uray masumangpat tay pakadam. At dari tabag na dagiti libro na. Kita lang, mat. Saan ko matakanan ti libro na? Di pa'y mapan gumatang matitikanan na. Kita akman kit ditibag na. Adakan ka dayta. Si kala ang tinakibiyang ditabag na Anya ko matipag danagam. Awan mati mapukaw ditabag na. Sige, at dabasit papanak. At subliak matla dagos. Sige. Ada kwarta na isapit iti libro na. Alag, daytoy tanga. Ay, tanga. Tawan ngamin kwartak. Alag, daytoy tawan kwartak. Aday ka. Pumanaw ako ditoy. Api ang nagulo dagiti gamit ko iti bag ko. Ni Sheena itay tinangkita di talibrom. Ha? Kita man ti librok. Apay ang nagmulagat ka. Anya tinapashamak. Ti kwarta na isapit iti librok. Awanan. Anya? Isumat tinangkita di tabag mo. Takitaan na kano ti librom. Iduldulin ko day jay. Tapagbayad ko no ada babayadan tayo. No kasta. Inraman na ngay nala ti kwarta di talibrom. Nakitam ka di ti panangalan na? Ideal alaan na ti librom. Napanak mo't nagsiar. Diyak nakita. Ngam, isuti nang irwar iti librom. Saan ka di nga imbagam itay nga awan kwartam? Apay nga daig mo a soft drink kan tinapay? Apay adamagam. Bukod ko a diskarte daytoy. Bukod mo a diskarte? Si kalakid di tinangala iti kwarta ni Jane. Si kalaang tinangirwar iti gamit na. Naisapit kano iti libro na ti kwarta na. Di ka agpabasol Nakitam ka di asyak tinangala? Nakita ngayon ruar mo ti libro na. Tako na makitaem, tasaan mo analpas ti homework mo. Libro mo't lagayam tinakitam. Apay nga ibagam apati kwarta na kat innalak. Nalipatam samet nga da CCTV iti asideg. Kaya't mo ta ibagak, takitaan tayo ti CCTV? Maamuan ti entero apagadalan ti amin. Saan? Si Kamat? Bayadak matlang ka ni Jane ti innalak a kwarta na. Makitam dayta? Dayta ti kunam nga awan ti innalalam. Adaman ibagakan ka manang. Idi kano kinita ni Sheena ti libro ti anak ko. Napukaw ti kwarta na nga insapit na iti libro na. Anya? Ididimawat iti kwarta na. Saan ko ngamin nga inikan? Ngamin, gastadora. Sungata nga inala na ti kwarta ti anak ko. Ay kasaok man ti anak ko. Ay sinalbag day jay nga ubing? Imbagak laeng tapno masigod. Madino mabaybay antikas jay agalad na. Saan ko ang mapalabas daytoy nga inaramid na? Ha! Mangibabain! May mayat no kasaom iti nasayaat. Ay, saan ko ang maikariday ta? Ngam ipakita kun ko na ti kinamadi ti inaramid na. Kidawak akasaom iti nasayaat manang. Ngam ti kasaom iti nagubsang asarita. Mangibabain ka nga anak! Apay nga agtakaw ka? Gapo iti kinarawat mo, ha? Apay, di ka mangmangan dito'y balay! Nagsakit matan ti panagsasaom, nanang. Tinakawam dyan nagsingpat a tao. Saan akaskan ka nagsadot lang arudan? Narawat ka pa'y, mangibabain ka pa'y! Ay, mangibabain ka talaga! Di ka na kumain yan, anak! Saan ko akinidaw ay anak-nak, nanang?
Tano ko man na ika nakitigundawi ang nagpili no asino ti agbalin nga inak. Di na nasusan ti pinilik. Tanasingpat nga ina. Nito! Ay, kadi agasta kayo nga agina. Mabalin ka ti nga agbalbaliw kayong agpadpada. Tuladan nyo dagiti agina akaaroba. Agtinulong iti rigat kananakman nga agsasao. Eddie. Tinulad na kati anak mo. Takanayon ang makapasair ti panagsasaom. Sikam China. Ikam iti respeto ti inam. Tainam dayta. Tatang, agbaliw, kan irespetok ni nanang, gapu iti nasaya at apan nakisauyo kanyak. Ngam, naskan nga irespeto na kumamat ni nanang. Basta agsaw, agkakasakit dagiti ibagbagana. Iso ano masaktanak? Siyempre, sungbatak mat. Mabalin ka di, nati. Baliwan yung agpadpada ti madi nga galad. Baliwan yung agpadpada ti madi agalad yo. Sige. Agbalbaliwak, basta agbalbaliw ka, Sheena. Nasaya at matnukasta. Tada kayo matla ang adwa ti kababain. Agpada kayo ang napatag kanyag. Iso nga agpinatag kayo kumamat. Tinasakit asarita, buriburan na tirik na. Nga makapabang armat, tinasaya at asarita. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.